أمرنا أن نأخذ القرآن منهم عبد الله بن مسعود وأبي بن كعب ومعاذ بن جبل وسالم مولى أبي حذيفة. هذا الصحابي يروي لنا حديثا شاملا جامعا نافعا، يقول: جاء روايات مختلفة والمعنى متقارب. يقول: كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم من سفر أو في تبوك، فاشتد الحر، وأمر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يستريح الناس، فتفرق الناس في الشجر. فنظرت فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم أقرب مني، فأتيته وقلت: يا نبي الله، أو يا رسول الله، أخبرني بعمل يدخلني الجنة ويباعدني من النار. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخ، في رواية، وفي رواية لا توجد كلمة بخ. لقد سألت عن عظيم، وإنه ليسير على من يسره الله عليه. تعبد الله لا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة المفروضة، وتؤتي الزكاة المفروضة، وتصوم رمضان، وتحج البيت. ألا أدلك على أبواب الخير؟ الصوم جنة، والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار، وصلاة الرجل في جوف الليل، ثم تلا: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون، فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. ثم قال: ألا أدلك على رأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ قال: بلى يا رسول الله. قال: رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. ثم قال: ألا أدلك أو ألا أخبرك على ملاك ذلك كله؟ قال: بلى يا رسول الله. هنا جاءت الروايات مختلفة. في رواية: فأهوى بإصبعه على لسانه وقال: اكفف عنك هذا. وفي رواية: أمسك على طرف لسانه فقال: خذ عليك هذا. وفي رواية: أشار بإصبعه إلى لسانه فقال: كف عنك هذا. فقال: أو إنا لمؤاخذون بما نتكلم به، أو أنحن مؤاخذون بما نتكلم به؟ قال: ثكلتك أمك. أيكب الناس على وجوههم أو على مناخرهم في نار جهنم إلا حصائد ألسنتهم. الله أكبر. يا لها من وصايا عظيمة جمعت أركان الإسلام وأضافت إليه أمورا حسنة أخرى يعين المرء على دخول الجنة والبعد من النار. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowuɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. En tori yo juulu e Nelaaɗo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, on mo woni e meɗen sabu yurmeende, yo juulu e ɓe sahaabaaɓe fow, o juula e denndaangal jokkuɓe diina ka ɓe jokkunoo ka, yo Allah jokku en ka diina, tabitina en e hoore makka, ƴettita en kadi e nder makka. Allahumma amiin. Musidɓe julɓe tedduɓe, wasiyo hoore am, mi wasiyo on, onon kadi, en fof hawtude huuren Allah subhanahu wa ta'ala. Rewen Allaahu on no haani rewirde non, hulen mo no haani hulirde non. No haani hulirde non, ko ɗaɓɓutugol ko yamiri ko waɗa, waɗira no yamiri non kadi. Etoo annda ko haɗi kon, woɗɗitoo, rentoo, hiwa hoore mum. Waɗa Nulaaɗo almaami muuɗum, ñenƴinteeɗo on, kala ko yowondiri e diina, hara on tigi waɗaali si wonaa no Nelaaɗo waɗiri non. Laɓɓinana Alla dewe ɗen, hara waɗiraali. Hannde, wonde e oo hadiis ɗoo, hadiis tedduɗo, mawnuɗo, moftuɗo, fayda ko yeddaa ko fof, e ko haɗaa ko fof. Oɗo hadiis, ko fillani en mo, ko sahaabaajo Nelaaɗo tedduɗo, tedduɗo, teddiri ganndal, teddiri liimaan, teddiri golle, wonaa teddirgol tawi tawi, menen woni ɓii kaari en, menen woni nokku jeyaaɓe nokku kaari. O teddiraaka ni manngu, sabu na ko o faati, hari ko mo duuɓi 33. Duuɓi 30 o faatoyi. Kono, ko acci ko no mawni. Oɗo Nelaaɗo maaki mo faalaama janngude Alqur'aana, wonde jippoyi no net. No Jibril jannginiri mi non, yo janngude e juuɗe Ubay ibn Ka'b, Abdullah ibn Mas'ud, e Mu'aaz ibn Jabal, oɗo Salim Mawla Abi Hudayfa. Oɗo jeyano e jeegooɓe mooɓuɓe Alqur'aana fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe Nelaaɗo yamiri, wi'i ko wahayu yo mooɓu Alqur'aana. Oɗo Nelaaɗo immini mo spécialement, o waɗi mo gouverneur Yaman. O wi'i, "Yahu lontoɗaa ɓe ton, jannginaa yimɓe ɓen, waajoɗaa ɓe, tindinaa ɓe, ekkitaa ɓe, eltaa ɓe." O yeetii mo ko honɗun o wowloyi. Oɗo Nelaaɗo maaki, e mofte an ɗen alaa annduɗo ko harmi e ko dagii ɓuri o. Oɗo ɓuri o, o fof anndugol ko honɗun harmi, ko honɗun dagii. Oɗo Umar wi'i, ɓaawo lontike, o wi'i, sonnaaɓe ɓen, gila sonnaajo on jibinɗo Mu'aaz on jibini mo, sonnaaɓe ɓen ronku jibinde wano makko kamɓe ɓen. O wi'i, si naa o Mu'aaz non, hara min mi halkinoke ɗo. Bi maana, o lontii ko, ko Mu'aaz woni mo e jibinde, woni mo e conseil, woni e hollude mo pehe moƴƴe. Sabu lanɗo si heɓaali holloo mo pehe moƴƴe, o wuntoy, o yahay ko yahata. Oɗo fillanii en, oɗo hadiis, himo jogii laawi buy. Tawa Abu Dawud At-Tayalisi no yaltini mo ka Musnad muuɗum. Imam Ahmad no yaltini mo ka Musnad muuɗum. Ibnu Maaja no yaltini mo ka Sunan muuɗum. Imaamu Tirmidhi no yaltini mo haa gayni, inni mo ko hadiisun hasanun sahih, mo moƴƴi, mo selli. Imaamu Bayhaqi no yaltini mo ka Sunanul Kubra. Muhammad ibn Nasr Al-Marwazi no yaltini mo ka deftere wi'eteende Ta'zimu Salah. Imam Ibnu Hibban ka Sahihu makko mo yaltini oɗo hadiis kanko kadi. Al-Hakim Naysaburi ka Al-Mustadrak ala Sahihayn, himo yaltini mo, o inni mo Sahih ala Sharti Shaykhayn, Bukhari wa Muslim, wa wafaqahu Imam Dhahabi. Cheikh Albani e karamokooɓe ɓen fow no fottani ɗo hadiis ɗo e Muslim. Mo mari riwayaaji buy, riwayaaji buy. On hadiis mo mawɗo. En fow mo ɓeydo ndaaro. Kadi mi hoore mo, so en gayni mo janngude, en gayni mo de sharh, mo ɓeydo peesu ɗo hoore, peesu ɗo hoore mo ndaara ko honno on tigi wayi. Ɓay Mu'aaz e riwaaya goo, o wi'i, miɗo wondi e Nelaaɗo e seteyaagal. Tawi miɗo ɓattii mo, mi lanndii mo. Riwaaya goo wi'i, miɗo yiɗde Tabuuka, Gazwat Tabuuk. Min ari haa naange wuli. Nelaaɗo maaki, "Hey, fowtude, naange wuli." Ɓay Nelaaɗo maaki ɗum, o ɓe daari ka ɗon, mi woni ɗo yaade ɗon. Min kadi mi yiɗo leggal, mi fowti ley maggal. Seeɗa tun min acci mi ndaara ko woni ɓuri mi ɓattaade ɗon. O wi'i mi ɓanti mi tawi ko Nelaaɗo ɓuri ɓattaade, tawi kanko tun. Mi naa occasion moolaama. O wi'i mi ari mi ɓattii mo, mi hewrii mo, mi Nelaaɗo. Yeeto lan golle ɗe mi waɗata, Alla waɗa sabu ɗen ko mi naata aljanna, mi daɗa yiite. Nelaaɗo maaki, "Tooboti, bahi, tooboti. A lanndike fii ko mawɗo. A lanndike fii ko mawɗo, fii ko teddi. Daɗugol yiite naata aljanna." Ɗum naa huunde seeɗa. Kono non, no newanii mo Alla newnani. Si Alla newnii, tawa no newi. A taway woɓɓe ko naata aljanna ko no sattani ɓe haa feƴƴi. Kono woɓɓe ɗum no newani no Haray wonay ɗum hoorugol en, waɗugol sadaka en, juulugol en, immagol jemma juula. E waɗugol moƴƴere, no newani no haa feƴƴi. Woɓɓe kadi, no satti. O wi'i no newani mo Alla newnani. Kono ko huunde mawnde. Ko waɗi mo heɓi ɗum hannde ko ɗaɓɓete ko fof ko heɓi. Wallah, hay so heɓaali visa o yehi e leydi goɗɗo. Hay so heɓaali boutique o waɗi import export. Hay so ƴawaali 4x4. Kono so heɓi ɗum ɗon hannde ko ɗaɓɓete ko fof. Ko neɗɗo kala na fii ɗum ko heɓi. Naatugol aljanna tan e Alla wi'i, "Faman zuhziha anin naari wa udkhilal jannata faqad faz." Mo woɗɗintinaama yiite, naataama aljanna, haray o mali. Malugol ko heɓugol ko ɗaɓɓaa ko. O maaki jooni, ko ɗum ɗoo, fii yaa daɗu yiite, naata aljanna, ɓallin koy. Ta'budullaha la tushrik bihi shay'an. Rew Alla, hara a shirkanaali Alla hay fus. Ɓe laafi. Wota sirkan mo hay fus, shay'an. Nakira fi siyaqi an-nahyi. Tadullu ala al-umum. Woni hay huunde, woni ko shirku njano, ko tosooɗo, ko suuɗiiɗo, ko feeñuɗo, ko sirkingol konngol, ko sirkingol kuugal, hara a waɗaali fes, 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 soɗaa juuɗe maa e sirku few. A nani? Go'o. Ɗiɗo, wa tuqimu salata al-maktubata. Riwaya. Donc, o wi wa tuqimu salata. Ñinnaa julde waɗɗiinde nden. Ñinnugol julde nden, ko tabitugol e mayre, hara nde fokkortaako ɗum few. Tawa waɗay shartiiji ko nde lanndii kon fow, farillaaji ɗin fow, sunnaaji ɗin fow, waɗa nde ka nde haana waɗeede ɗon. E ka nde fewndo ka nde haana waɗeede ɗon. E nde mo nde haana waɗaneede ɗon. Ñinnaa julde nden. Tabitaa e julde, tabintinaa julde nden, moƴƴinaa julde nden. Wa tu'ti zakata. Sa heɓii zakka, jawdi ko zakka waɗɗii, yaltinaa zakka on, jonnaa haanuɓe ɓen jonneede. Ay, wa tu'ti, jonnaa, wonaa yaa okku. Zakka naa okkugol. Ko yaa jonnu. Bi maanaa, ko haqqe goɗɗo jogiɗaa, ko yaa ƴettu jonnitaa mo. Wa si a ñawndike goɗɗo, nde a jonnita mo ñamande, en na yimɓe okkuɓe on ɗum ɗoo. Ko ɓe jonnutude on haqqe mo. Yimɓe buy no sikka si no itti zakka haray fayda yimɓe faamini wonde ko sadaka ɓe woni e waɗde, hara yimɓe, yani, holli wonde ko ɓe woni jonnude on, yani, no moƴƴaade makko haa ko ɓe waɗa. O wi, "Wa tasuumu Ramadan, hoora suumaye. Wa tahujjul bayta, hajjoyaa ka suudu Allah." Hormorteeɗo, si tawii a heɓii feere hewtude ngol ton. Ɗee ɗoo no tugaale Islaam ɗen jowi. Sabuna ka rew Allah wona shirka ma yewde, shahadataani o naati ɗon. Ɗii ɗoo woni farillaaji. Jooni non, Nelaaɗo ko moƴƴo, ko yurmeteeɗo, himo faalaa mo ɓeydande kadi dambuɗe goɗɗe goo ka moƴƴere nde heɓorta, ɓay naa farillaaji ɗin fow, moƴƴere heɓorta e muuɗum. O wi'i, "Alaa adulluka alaa abwaabil khayr?" Enen, a accataa mi firinde kadi dambuɗe moƴƴere ɗen ka woni, dambuɗe moƴƴere goo kadi. Ɓeyditaa e hoore ɗum ɗoo. Eɗen anndi fii ɗaɓɓugol aduna. Kala ka taƴƴinoɗaa, si a naɓirii ɗoo gonngel, ngel addante buy, a wakkilotoo en tan, ɓay ɗoo, ko ɗum ɗoo mi jokki jooni, fii kala ɗum ɗoo kaase mi yalti, mi alaa naatde e muuɗum. Ko ɗum a taway woɓɓe yeeyay ɗum ɗoo, yeeyay ɗum ɗoo, ɓe jogii o usine ɗoo, ɓe jogii o usine ɗaa, ƴawɗo ɗoo, ɓe jonnira. O wi'i, "Accataa mi tindine dambuɗe moƴƴere ka woni?" O wi'i, "Balaa, yaa Rasuulallah." Kono Nelaaɗo, jeetora dambuɗe moƴƴere nden. O maaki, "As-sawmu junna." Korka ko heedoore. Kaa ɗoo korka e korka weeloo ka ton ko homo ko suumayee, wonaa gootum. Kaa ɗoo ko farilla, bee on tigi hoora. Kono ɗoo kadi ko dambugal moƴƴere, ko korka e sunna. Ɗen anndi, goɗɗo lanndike Nelaaɗo, ko honɗum e golle ɓuri moƴƴude ko naatnammi aljanna? O inni, "Alayka bis-siyaam." Go'o. Ko yo الصوم جنة. Korka kan ko heedoore, heeday hakkunde hooruɗo on e faaleeji buy. Hoytay faale. Ko faale foolata haa on heɓa bakkaatu. Ko heewi ko tuma ko waɗi bakkaatu o, anndu ko faale o jokki. Korka kan heeday hakkunde on tigi e yiite, yawmal qiyaama. So on tigi no hoorude, korka kan ka tefay. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة، كما ثبت ذلك. Korka kan e Alqur'aan tefana jiyaaɗo ñande nden. O wi korka ko heedoore, bi maana hooru. Ɗum kadi wallituma fii a daɗu yiite naata aljanna. O maaki, والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار. O wi sadaka, ittu sadaka bi maana. Sadaka ɗanninay bakkatuuji, maanaa montay bakkatuuji, wano anndirɗaa non ndiyan ɗan no ɗannina yiite. Wano anndir si yiite huɓɓi, ndiyan ƴettaama, yuppaama e muɗum, yiite ngen ɗan ko ɓuri heewde ko. Ko wano non bakkatuuji, si tawii waɗoowo bakkatuuji waɗii sadaka, on sadaka Alla waɗay sabu on ɗon bakkatuuji ɗi monto. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o piyay wonde misal ko reenoɗaa kon, fii faamigol ma ko a reenaa kon. Ɓay no bakkatu montorta non, enen ngen reenaa. Kono si tawii jooni yiite huɓɓi, a ƴetti ndiyan a himpi ɗon, a reenoɗaa non tan. O wi, awa, no yiiruɗaa ni, ɗan ndiyan, no ɗanna ngee yiite. Ko wano non kadi sadaka on, si neɗɗo waɗi, o laɓɓinani Alla, Alla jaɓi sadaka on, ko non bakkatuuji makko ɗin heeforta e ɗuytoo. O maaki, وصلاة الرجل في جوف الليل. E imma, non kadi neɗɗo on, tumbere jemma o juula, o naafa. O janngi o aaya. Aaya mantuɗo immotooɓe jemma juula, tertoo tewtagol éponge ɗaatuɗo, e suddaare ɗaatunde, تتجافى جنوبهم عن المضاجع. O wi woɓɓe ko woni jiyaaɓe, Alla wi woni jiyaaɓe makko, ɓe tawata hakke ko ɓe immotoo jemma ɓe juula, ndaɗɗudi maɓɓe ndin sikkay beccal alaa, maa beccal ngal sikkay alaa ka waale. O janngi on aaya. Ɓaawo o gayni janngude aaya on, o inni en, a accataa mi tindine, a accataa mi tindine ko honɗum woni hoore piiji ɗin fow, ko honɗum woni tugalal piiji ɗin fow, ko honɗum woni meelel dow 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 piiji ɗin. O wi tindina. O wi رأس الأمر الإسلام. Ko woni hoore piiji ɗin fof ka aduna ɗoo, ko Lislaam. Nokku goo riwaaji o wi, من أسلم فقد سلم. Mo woni julɗo, moƴƴo, ɗaɓɓaaɗo, o haray o hisi, o daɗi. O wi hoore, o eɓɓi ɗoo wonde Lislaam, hakkunde Lislaam e piiji ɗin no wayi hoore e ɓanndu. Ɓanndu gasataa e hoore, ɓaawo hoore. Ko non kala ko jokkaa, kala ko jokkaa ka aduna ɗoo, si tawii Lislaam alaa e mum, haray ko ɓanndu ɗoo alaa hoore. O wi hoore nden tat piiji ɗin ko Lislaam. Ɗum ɗoo woni ko haana doganeede. Bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma, naange e jaango. O wi e nder Lislaam on kadi, no mari tugalal, piliyeewal, juggungal Lislaam on. O wi ko juggi Lislaam on, tugalal mum ngal, ko julde nden. Si tawii en yaltay neɗɗo juula tan, haray o matta kanko on ka makko Lislaam o yehi. No hay si tawii ɗee piliyeeje ɗoo sottaama, si ɗee ɗoo fof ittaama, o bente wonɗo dow gal ngal, ɗaggal wongal dow gal ngal yana. Si neɗɗo yehi tawi o juulataa, haray oo ɗoo Lislaam alaa ka makko kanko. Ɗum ɗoo Seydina Umar no maaka non, لا حظ للإسلام لمن لم يصل. Mo juulaali, o maraaki barka Lislaam hay huunde. Ko ɗum woni tugalal ngal. Ko ɗum woni amudo, no waɗi woni tente, so waɗaama e juggal wongal hakkunde ngal, doosal ngal, ko ngal ɗoo, ko ɗum woni julde, julde nde, ko non wayi ka nder Lislaam. No waɗi sahaabaaɓe ɓe fottanaali ɓe fuu e huunde wootere, tawa mo acci nden no woni keefeero, so wonaa julde nden. Ɗoo kadi ɓe fottani ɓe fof maɓɓe kamɓe sahaabaaɓe, ko wonde mo juulaali, haray woni keefeero. Ko lutti ko e ɓe yeddondiri, ɓe mo acci hoorugol, woɓɓe inni ko keefeero, ɓe inni ko keefeero. Mo hajjoyaali, no mari mo, no hajjira, woɓɓe inni ko keefeero, ɓe inni ko keefeero. Woɓɓe inni ko keefeero, ɓe inni naa keefeero. Kono ɓe fottani mo juulataa, oo ɗoo woni keefeero. Tawi ko ɗoo woni tugalal ngal. O wi'i, "Wa zirwatu sanamihi", huunde fof kadi no woodi ko ɓuri wonde dow. Premier qualité on. Ko ɓuri toowude kon, ko ɓuri moƴƴude kon. O wi'i ɗum ɗon, al jihaadu fi sabilillahi, waɗugol jihaadi fii no diina kan ɓantora. Jihaadi ko nooneeji tati. Ko haɓugol e wonkii mun kin, fii wota ki yamir mo ko boni, inna nafsa la ammaratun bissuu'i. E haɓugol e seytaaneeji ɗin, e haɓugol e seytaaneeji yimɓe ɓen, ayɓe Lislaam ɓen, dariiɓe inni kañum si wuuray, Lislaam naa yo wuur. Si ɓe wuuray tun, Lislaam wuurataa. Ɓen ɗon alaa haɓideede e mun. Ko ɗum waɗi sahaabaaɓe kan ɓe inni, menen, si Lislaam wuuray, men wuuray. Si Lislaam wuurataa, men wuurataa. Woɓɓe goo inni kañum, si Lislaam wuuray, wuurataa. Si wuuray, naa Lislaam wuuray. Anndi ɓe ɓe fotataa. Haɓugol e ɓen ɗon haa Lislaam on wuura. Si kamɓe wuuri, ɓe wuuride mo awa. Si ɓe wuuridaali mo no waɗi ɗum. Kono wi'o Lislaam wuurataa. Kono alaa wuura. Idan, ƴettugol wonkii mun e jawdi mun ndin fow, inna Alla ko kiin. Nafaaka. Woy ko ɗum woni meɗen ka toɓ. Ɗum. On tuma o addi non ko lutti kon, saabiwal ɗum ɗoo, ko ngal ɗon, janngude ka khutba ɗi ko, inchallah. أقول ما تسمعون، وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على نبيه المصطفى وعلى آله وصحبه ومن تبع آثاره واقتفى. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala e alhaaliiji ɗin fow, kanko mo haanaa yetteede jarne. Wonaa fewndo ka weli ɗon tun o yettetee, hay fewndo ka wuli ɗon kadi, ko yaa yettu, ko yaa jarnu. Ko waɗi kon ko wuli ɗon, himo mari ko wuli ɓuri ɗum. Ɓay no ko haa ɗon o hattini, yettu Allah. Woɓɓe goo no heɓi ɓuri ɗum, kala jarrabuyee mo heɓuɗaa, an no woodi marɗo ɓuri ɗon jarrabuyee. Yettu Allah ɓay feƴƴaali ɗon. En yettii mo. Hiɗen tori mo yo tabintin en e hoore diina selluka kan. En torike mo yo dandu en yiite ngen few, o naada en aljanna o ɓurɗo toowude. Allahumma amin. Oɗo hadis, Nelaaɗo maakanii ɗum Mu'aaz, tawa ko e makko tuggi kon no taggi en en fow. Kala woo faalaaɗo daɗugol yiite naata aljanna, ko Nelaaɗo maakani Mu'aaz yo waɗu kon, on tigi kadi yo waɗu kon, concerne ma. An kadi si a waɗii ko Mu'aaz heɓi kon, an kadi ko ɗum heɓataa. Ɗii ɗoo fow ko waɗetee. Ko waɗetee ɗin. O jantike waɗetee ɗin ka fuɗɗoode, wota on tigi shirku. O wi'i rew Alla gooto, wota shirkan Alla, rew Alla. Juulu, ittu zakka, hoor, hajju, hooru korka naafa, waɗu sadaka, immo jemma juula. Wonu e nder Lislaam on fow, hittinaa fii Lislaam on, Lislaam on wona, ɗum ɗoo woni priorité ka maaɗa. Tentinii juulugol ngol. Si a waawi waɗugol jihaadi kadi, waɗu jihaadi. Waɗiraa jihaadi ɗemngal maa ngal. Waɗiraa jihaadi jawdi maa ndin. Waɗiraa jihaadi jaamu maa on. Waɗiraa jihaadi laamu maa ngun. Wonaa ƴettugol kaafa tun e finkaari yaha felloya, ɗan tun woni jihaadi. Yamirgol ko moƴƴi, haɗa ko boni, jogo jikku moƴƴo, wona ne'iiɗo, wona neetiiɗo, wona walloowo, wona faabotooɗo, wona tampotooɗo, wona yurmeteeɗo, ɗum ɗoo kadi ko jihaadi non. Ɗii ɗoo fof ko waɗeteeɗi. Jooni non, no woodi waɗeteeɗi ɗi tawata fii a waɗi ɗum ɗoo fof. Si a rentaaki e waɗeteeɗi ɗin, waɗeteeɗi ɗin, si a waɗii ɗi, ɗi bonnay ko waɗɗaa kon fow. Fii non wota ko waɗuɗaa kon bonu, Nelaaɗo holli mo ko honno o haani hiwirde ko ko moƴƴi ko waɗi ɗoo. Honno o hiwirta ɗum, o protégera ɗum, haa ɗum yeebaaki. Naa heɓugol ngol woni charte, ko margol ko heddii kon woni charte. O wi'i mo, "ألا أدلك على ملاك ذلك كله؟" Hakkedaa non mi yeeto maa ko kumandii ɗum ɗoo kon fow, ko jogitii ɗum ɗoo kon fow, ko woni saabiwal ɗum ɗoo fow, ko hiwata ɗum ɗoo kon. Hakkedaa mi yeeto maa ɗum. Qaala balaa yaa Rasuul, ee, Nelaaɗo, yeetoram ɗum. O wi'i, amsik alayka haadha. O nangi lenngal makko ngal ko Nelaaɗo o waɗi. O wi'i ɗum ɗoo no jogoraa ɗum ɗoo nani. Nokku o wi'i, kuffa anka haadha. Suru ɗum ɗoo. Yani, heedu hakkunde ɗum ɗoo e yaasi. Soku ɗenngal ngal, jogito ngal, si naa hara ko ko moƴƴi ngal faalaa wonde. Mu'aadu ŋalɗi non, yi, o wi, a inna la mu'aakhadhuuna bimaa natakallamu bihi. No ko bimaa natakallamu. Enen Nelaaɗo, men nanngitirte ko men woni e wowlude ko. Ɓay, na jogo ɗenngal maa ngal, enen, ci hakke taw, kala ko ɓe. Ko men wowlata ko fof men nanngitirte, maanaam mo haa awa muraadu nder ɗon. Nelaaɗo kadi ngal, ye, Mu'aad, sakilatka ummuka. Ko konngol kuddi, kono naa kuddi faalaa. Ko non tun yaari e ɗenɗe. Ɓe nde, ye, a yi'ay jooni sukaaɓe, si tawi jooni joueur ɗo, o joué ballon là-bas, nde, ye, ɓe huɗa ɗo, huɗa ɗo, o naati biir. Hano huɗa ɗo, ɓe faandaaki ko huɗa ɗo, yani, ɓay ko mantugol. Ye, kulli ngi waɗi wonde kaari, haa ko mantugol. Sakilatka ummuka. Neene ma hattike ma. E, Mu'aad, ayakubbu nnaasa alaa wujuuhihim aw alaa manaakhirihim fii naari jahannama illaa hasaa'idu alsinatihim. Enen Mu'aad, honɗum sikkuɗaa? Ko honɗum nanngoyta yimɓe ɓen, hippa ɓe? Wallina, hippa ɓe, daasa. Daasira ɓe ɓerɗe maɓɓe ɗen, haa bugoo ɓe ka nder yiite jahannama. Sikkuɗaa waɗay ɗum si naa ko ɗenɗe maɓɓe ɗen pooɗani ɓe ko. Bi maana, fayda kala mo yiɗaa naatude ka yiite, anndu ko ɗenngal makko ngal naati ko nder. Ko ɗum woni khulaasatul qawl. Ɗenngal ngal, fenugol ngol, ko kalka. Waddindirgol yimɓe, ko kalka. Ño'ugol, ko kalka. Tukkugol, ko kalka. Hoyre, ko kalka. Albalaa'uuji ɓurɗi ɗuuɗude ɗin, ko ɗi foɗɗorta ko ɗenngal ngal. Si guerre waɗi, hay ko bombe atomique gollitiraa, anndu fuɗɗoode nden ko ɗenngal. Ko ɗenngal ngal memmini, huɓɓini, haa laaɓi huɓɓude. Ndaaru, si jooni a fotti e goɗɗo fof, o buɓɓike ma. A yi'ii tan ko wuttoɗaa. He, ndaari ko waɗɗaa. So ni accana hakke. Almaami. So ni, ah, mi tawi. Ah, ko ɗon son tippa e sattude. Kala ko yiɗaa, si yiite huɓɓii tun, hakkunde yimɓe, anndu ɗenngal ngal sowi. A wayra yimɓe no weli, yimɓe naɓidi, yimɓe fitta, yimɓe jayda, haaji maɓɓe fof ko gootum. Nde wootere ko goɗɗo hotta, "Salaamu aleykum." Ah, ko no waɗi? Eh? Mbay, ko, non, ko gamen. Mi yiɗaa hawtu. Eh, kono? Oh, non, non. Alaa ko wonɗaa. Ɗum kam few. Honɗum woni? Mi yiɗaani. Eyi, ko yata han, ko yata honɗum piiɗaani ma, ko ɓukkiɗaa ma, ko dammuɗaa. Ko honɗum wowluɗaa? A anndaa ko wowluɗaa ko? Ah, ko ɓe heewi ko kaari wiima honde kaari, wiima honde kaari, wiima honde kaari. Yo, yo ko ɗon o woni. Soɓe ko ɗum o wi'i. Ko ɗum wiima ɗum? Haa min fenaniima. Ko hannde kadi, taƴa. Ngal ɗenngal ngal. Ko kaafa ka men, si ka, ngal gollitiraama ka moƴƴi, jantagol innde Allah, janngo Alqur'aan, hein? Yamirgol ko moƴƴi, haɗugol ko boni. Si tawii ko ɗon yiɗaa ngal no golla, a taway ko bulldozer. Jogii nafoore. Kono si ngal naatoyiɗaa fii bonnugol ngol, wallaahi, ko ngal waawi bonnugol, ko junngo waawataa bonnugol ɗum, yiitere waawataa bonnugol ɗum, koyngal waawataa bonnugol ɗum, nowru waawataa bonnugol ɗum. Ko ngal waawi waɗde ko, ko kanngal ɗum waawi e terɗe. Ɗum waɗi neɗɗo haani jogitaade ngal ɗenngal. Ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o maaki, رحم الله امرأ تكلم فغنم أو سكت فسلم. Yo Allah yurmin neɗɗo mo tawata si o wowli, o heɓay nafoore ko wowli ko, o heɓay baraaji, o heɓay moƴƴere, o heɓay innde moƴƴere. Yimɓe ɓen jarnay mo, e kaa no maakani en ɗo maa ko moƴƴo, ko maakani en ɗo ko wooga, e ko maaki ɗo ko sifa ɗum ɗon. Maa on tigi tawa si o wowli ɗum ɗo, ko tan ay balaa addanta mo, ko on mawɗo kuma ko fanka. النطق زين والسكوت سلامة، فإذا نطقت فلا تكن مقتارا. Haala ko tutaari ɗum, kono deƴƴere ko ɗon woni kiseewo. Si a wowlay, wota heɓi haala maa. O wi'i, waɗ ɗemngal ngal ko ngal sokaaya. Nde hingal yalta ka kaso, yo taw haray preuve no woni ko honno yaltiri ka kaso. Honno yaltiri? Ko fii honno ɗa faalaa wonde? On ɗo holli wonde, si tawii neɗɗo jogitaaki ɗemngal mum ngal, wallahi, ko o juuli, ko o hoori, ko o hajji, ko o zakki, ko o janngi Qur'aan, ko o jokki enɗan, ko o waɗi ɗum ɗo e moƴƴere, moƴƴere, nafataa mo hay huunde, haɗataa mo naatugol yiite. No gasa o yaltoya, kono naata kay. En anndi hadiis, la anndi kay, hon woni perɗo e mooɗon? Wiyete perɗo, perɗo fes. Kaari yalti, o yalti Madina. Huunde, wayi o yaltiino ɗon. Ɗon ko balɗe. Ɓe wi'i, ko mo alaa mum, alaa ɓe, alaa jawdi dari, naa waali, naa biye, wonaa espèce. Ɓe wi'i, oo ɗoo, menen ka amen, oo ɗoo woni neɗɗo perɗo, heɓɗo fayda. Si o yamirii, wattaake. Si o haɗii, accataake. Si o ƴamii, rokkataake. Si o fewjii, jaɓataake. Si o wowlii, sonkay. Almaaki accee mi wi'ata non perɗo ka Alla. Ñande darngal, on woni heɓɗo fayda. Ko mo tawata ardi no jogii baraaji mus, no ko wi'i baraaji buy, no ko wi'i pelle pelle. Kono mo yenni oɗa, mo fii oɗa, mo hiɓi ƴiiƴam oɗa, mo ƴoƴi oɗa, mo janfi oɗa, mo tooñi oɗa, mo waɗi ɗum oɗa. Ko fof joganiiɓe hakke ne ɓuri. Ɓe fof ɓe arbitan ɓe Alla, oɗo dey, no woodi ko woni hakkunde amen. An ko honɗum o jogani ma? Jogani o wanno mi huunde kaari. Piinoɗaa, ennoɗaa, soknoɗaa, raɗnoɗaa, wallan ɗum, wallan ɗum. Alla wi'a malaa'ikaaɓe, ƴettee baraaji makko ɗin, embere mo ɓe ko tooñi o jonni ɗon. Jonnitee haa baraaji lanni. Tawa tooñaaɓe lannaali. Ɓe naala ko marno ko fof e baraaji. Fof lanni. Kono haa jooni ɓe o tooñi no woodi. Ɓe heɓtaali ko mum. Wonde ƴettee bakkaatuuji maɓɓe ɗin, embere ko ɗon ɓe ko watto e hoore bakkaatuuji maɓɓe. Jooni o mara ɗum hay kono ko bakkaatuuji ɗin. No gasa waɗude bakkaatuuji kanko waɗani sifa on wona. No gasa ɓe tooñinoo ko, jogani haqqe, o ñaamano e doroogu. Ɓe jogi bakkaat doroogu, kanko haa ɓe ñaama doroogu. Bakkaat doroogu adde waɗde hoore makko. No gasa ko waɗude zina, kanko waɗa zina haa woote. Kono bakkaat zina adde waɗde hoore makko. O ɗum perɗo, o ɗum bon. Honno addani mo ɗum ɗo? E ko ngal ɗemngal. Ina reeni ngal ɗemngal meɗen. Torki Allah yo Allah moƴƴin alhaali men. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت. وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت. تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم اجعل الجنة هي دارنا وقرارنا. اللهم ول علينا خيارنا. اللهم ول علينا خيارنا وقنا شر شرارنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.